Kommuneqarfik Sermersuumi qarasaasiatigut suli ajornartorsiortoqangaatsiarpoq. Meeqqerivinni, utoqqaat illuini meeqqallu atuarfiini qarasaasiat oqarasuaatillu suli ajutooqqammata Kuummiuni Atuarfik ajornartorsiortunut ilaavoq. Ulluinnarni iPad atorlugu atuartitsinermi sungiusimareerluta, tassami sungiunnikuullugu manualimik ingerlaneq eqarnartorujussuuvoq. Sisamanngornermi nutaarsiassaatigut aallartipput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni Peqqinnissaqarfik Danmarkimilu nunap immikkoortuini oqartussat peqqinnissakkut sullissisut nikittaallutik nunatsinnut suliartortarnissaannik aaqqissuussinissamik isumaqatigiissusiorput. Isumaqatigiissut qanoq isumaqarpa? Isumaqassooq sulisoqarnikkut tajaanerusumik inissittoqarnissaa. Ukiorpassuarni nikerartartumik sulisoqarnikkut ingerlatsisoqarnikuuvoq, taannalu iliuuseqarfigimallugu piffissami sivisunerusumik suliartortoqartalernissaanik aallarniutitut una isumaqatigiissut imaqarpoq. Taavalu aamma ima isumaqarluni Danmarkimi qitiusumik nunap immikkoortuini napparsimaviit taamaalillutik pisussaaffeqalissapput nunatsinni suliartortussanik, nakorsanik, peqqissaasunik allanillu nassiussisalernissaat suliartortitsillutik. Taannalu pitsaasumik siunertaqarpoq. Qanoq iluaqutaatiginissaannik ilimasappit? Neriuppugut naatsorsuutigillugulu innuttaasunut napparsimasunullu sullissineq taamaalilluni patajaanerusumik isumannaanerusumillu pinissaa. Sinerissatsinnut iluaqutaanissaa taanna sulisut taarserinerujussuat ilaatigut innuttaasuniit isornartorsiorneqartartoq ilaatigut siunissami qaninnerpaami aaqqinnissaa taanna iliuuseqarfigimallugu una isumaqatigiissut aamma isumaqarpoq. Taamatullu qitiusumik immikkut ilisimasaqartunik nakorsanik peqqissaasunillu pisariaqartitsinitsinnut aamma aaqqiissutaasussaalluni. Peqqinnissami suliallit qanoq amerlatigisut nunatsinnukarnissaat ilimagisigit? Tassa ukiup ingerlanerani oqartarput 100 årsværkimik naatsorsuuteqartoq, tassa sulisut assigiinngitsuusussaassapput erninermut atatillugu ilisimasaqartunut tunngasut, peruluttup inaanut sulisussanut, sinerissatsinni pinasuartumik nakorsiartarfinni sulisussanut. Taamaattumik siammasissunik piginnaasallit suliartortussanngorlutik uani isumaqatigiissummi atsioqatigiinnertaqarpoq. Isumaqatigiissut nunatta karsianut qanoq isumaqassaaq? Ukiorpassuarni ukiuni kingullerni annertuumik sivikitsumik taartaajartortartut nunatsinni aningaasartuutaasimapput annertuumik. Taamaattumik taakkua ilaatigut aamma apparsaataanissaat eqqarsaatigalugu una isumaqatigiissut pinngorput. Suliartortussat ilaatigut nunatsinni nunaqavissut assigalugit aningaasarsiaqartinneqartussaapput isumaqatigiissutit naapertorlugit atorfinitsissaassammata. Taamaattumik naligiinnerusumik aamma sulisoqarnikkut nunaqavissunut suleqatigiinnikkut ilaatigut pitsaanerusumik naligiinnerusumillu pinissaa aamma taanna nassatarisussaassavat. Taamaattumik nunatta karsianut naatsorsuutigivarput iluaqutaasussaq, taamaattorli kisimiissinnaanngilaq, suli pisariaqartitsinerput ima annertutigivoq, naatsorsuutigigipput siunissami ukiut naappat nalilersuutinut ilaajumaartoq siunissami suli annerusumik isumaqatigiinnerput siammasinninngortinnissaa. Saniatigullu soorunami nunaqavissumik sulisoqarnikkut attassinissamut inerisaanissamullu suli aamma siunnerfeqaratta. Taannalu ukiuni arlalinni suli pisussaammat una siunissaq qaninnerusumut aaqqiissutissatut siunertaqarpoq. Napparsimaveqarfiit suleqatigiilernerisigut sinerissami napparsimaveqarfinni tamani nakorsat peqqissaasut allallu atorfinitsinneqartassasut Naalakkersuisut aamma nalunaarutaanniippoq. Kommuneqarfik Sermersuumi qarasaasiatigut annertuumik ajornartorsiuteqartoqarnerani meeqqerivinni utoqqaat illuini meeqqallu atuarfiini qarasaasiat oqarasuaatillu ajutooqqapput. Kuummiuni Atuarfik eqqornarlunneqartunut ilaavoq. Ippassarlu tassa sianerfigitippugut ikeqqusaajunnaaripput, iPadillu computerillu tamaavimmik qamissagipput. Taava aamma ullaakkut malugivarput telefonerput ajortoq sianerfigineqarsinnaanata, uagullu aamma sianersinnaanata. Eqqumiippoq. Atuartitsinermi iPad sungiusimalersimallugu attaveerunneq sungiusimanerunnaarsimasoq Laura Tanaik Uitsatikitseq oqarpoq. Ulluinnarni iPad atorlugu atuartitsinermi sungiusimareerluta, tassami sungiunnikuullugu manualimik ingerlaneq eqarnartorujussuuvoq. Sungiusimareerlugu soorlu oqarnittut nalorsarnarpoq. Qarasaasiatigut oqarasuatitigullu attaveerunneq allaffissornikkut innuttaasunillu sullissinarmi killeqarnerungaatsialersitseqqasoq pillugu Qanoruumi ippassaq aamma ilanngutassiaqarpugut. Pissutsit suli taamaatsillugit piffissami aggersumi sullissiniarnerup ilungersunarnissaa ilimagineqarpoq. Qarasaasiatigut attaveerunneq iluarsiniarlugu sulineq sumut killinnersoq ullumi sisamanngornermi paasiniarlugu kommunimut saaffiginnippugut. Ajornartorsiulli suli iluarsineqanngitsoq Kommuneqarfik Sermersuumi attaveqaqatigiinnermut immikkoortortaqarfimmi aqutsisup Malu Petersenip KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Kuummiut atuarfiannut uteqqeriarutta attaveerunneq aamma allanik eqquisoq atuarfiup aqutsisua oqarpoq. Aqagu nassiussisussaagaluarpugut soorlu akunnermuusiallitigimmik nassiullugit, kisianni taanna allatut periuseqarluni nassiussinissaq pisussaasoq, taakkulu paasissutissat ullumi, ullup ingerlanerani qanorpiaq pissanersoq aatsaat paasissavarput. Qarasaasiatigut oqarasuatitigullu attaveerunneq marlunngormalli pimmat iluarsineqarnissaa kissaatigineqarpoq. Utaqqeqaarput, neriuppunga tassa piffissami qanittumi iluatsissasoq, aamma nalorninarnermi ila qanoq sivisutigisumik taanna ingerlassanersoq. Kissaatiginaqaaq qanittumi aaqqikkumaartut. Kommuneqarfik Sermersuup qarasaasiatigut ajutooqqanerani meeqqerivinni, utoqqaat illuini meeqqallu atuarfiini oqarasuaatit angallattakkat attavigineqarsinnaasut normui Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaanni allattorsimapput. Nukissiuutinut naalakkersuisoq Kangaamiuni Kangerlussuarmilu innuttaasunik ataatsimiisitseqqammerpoq. Erngup nukinganik nukissiuuteqalernissamik periarfissat Maniitsumi unnummut ataatsimiinnermi aamma eqqartussavaat. Erngup nukinganik innaallagissiorfiliorfissatut eqqartorneqartoq uani Kangaamiut eqqaani Tasersiamiippoq. Taanna pillugu avatangiisinut, pinngortitamut, nukissiuutinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Jørgen Rosbach Kangerlussuarmut Kangaamiunut Maniitsumullu tikeraarpoq. Tikeraarnermini innaallagissiorfiliorfiusinnaasut pillugit innuttaasunik ataatsimiisitsilluni. Tassa siunertaavoq una taakkua erngup nukinganik mingutsitsinngitsumik innaallagissiorfissaasinnaasumik avammut tuniniaasinnaanermut siunertaq. Naalakkersuisoq Jørgen Rosbach nunatta nipaanut raatiumut apersorneqarnermini taama nassuiaavoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu Kangerlussuarmi Kangaamiunilu innuttaasunik ataatsimiisitsinerminni innuttaasut ataatsimiinnermi peqataasut ammallutillu isummersoqataapput. Jørgen Rosbachillu Maniitsumi ataatsimiititsinissamut innuttaasut isummatik nassarlugit peqataajartornissaannut kaammattuivoq. Tasersiap saniatigut aamma Tassaartuup Tasia innaallagissiorfissatut periarfissaasinnaanera eqqartorneqarpoq. Tassani Tasersiaq ilimanaateqarnerulluni. Uanilu Tasersiaq sualummik nunarsuaq tamaat isigalugu annertoorujussuarmik immikkuullarissuteqarpoq innaallagiarujussuaq tunniussinnaammagu. Maniitsumi innuttaasunik ataatsimiisitsineq Maniitsup katersortarfiani unnummut nalunaaqutaq arfineq-marlunit aallartippoq. Nuummi marlunngormat pisumut saassaagut. Ilanngaaserisut sinersortaammi ikiaroornartumik hashimik marlunngormat ullaap tungaani nassaarput, tamannalu politiinut nalunaarutigaat. Angut sinersortaammi ilaasoq politiinit tigusarineqarpoq, hashimillu 1 kilo sinnilaarlugu nassataqartutut unnerluutigineqarluni. Sassuma arnaa 2007-imili Nuutoqqamiittoq qalipanneqarsimasoq ullaap tungaani assilisani takuneqarsinnaavoq. Kimit qangalu qalipanneqarsimanersoq ilisimaneqanngilaq. Inoqatinulli attaveqaatini marlunngormat saqqummiussaq naapertorlugu qaammat sinnerlugu qalipaqqavoq. Ilusilersugaq svenskit ujaraannik granitsimit suliaavoq 7 tonsinillu oqimaassuseqarluni. Timmiartuutileqatigiiffiup SAS-ip ikummatissaa kiisa qaffassimanera pissutigalugu Nuup Københavnillu akornanni timmiartuussinissani taamaatippaa. Maajip ulluisa 28-anniit timmiartuussisalernissaq pilersaarutaaqqaaraluarpoq. Aallartinnissarlu juulip pingajuannut kinguartinneqaraluarpoq. Iranimi sorsuttoqarnerani ikummatissat nunarsuarmi tamarmik akitsermata Nuup Københavnillu akornanni ukiup 2026 sinnerani SAS timmisartuussissanngilaq. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiat Inuillu Innarluutillit Peqatigiiffiinut aningaasaliissutissanik katillugit 1 million koruuninik Naalakkersuisunit qulakkeerinniffigineqarput. Nunarput naalagaaffiit peqatigiit inuit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaannik naammassinninnissamut atsiornikuuvoq. Tamatumunngalu naammassinnissinnaaqqullugulu inunnut innarluutilinnut tunngasuni kajumissutsimik suliniutitigut pitsanngorsaavigerusullugit Naalakkersuisut allapput. Taamaammat aningaasanik NIIK-p Inuillu Innarluutillit Peqatigiiffiisa suliaminnut ingerlataminnullu atugassaminnik aningaasaliiffigineqarnissamik qinnuteqarfigisinnaasaannik immikkoortitsipput. 500.000 koruunit NIIK-mit taamatullu 500.000 koruunit Inuit Innarluutillit Peqatigiiffiinit qinnuteqarfigineqarsinnaasunngorlugit avinneqartut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Inuit innarluutillit inuiaqatigiinni naligiimmik peqataatinneqarsinnaaqqullugit peqatigiiffiit namminneq isummersuutaasa tusaaneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Taamaammat tassa NIIK-p Inuillu Innarluutillit Peqatigiiffiisa naapeqatigiinnissanut, aaqqissuussanut, inunnut innarluutilinnut tunngasuni peqataanissanut, inuiaqatigiinnilu oqalliseqataanikkut isummersoqataanissanut atugassaminnik aningaasaliiffigineqarnissamik qinnuteqarnissamut 2026-mi aamma periarfissaqartinneqarnerat nuannaarutissaavoq. Inuit innarluutillit peqatigiiffiisalu inunnut innarluutilinnut tunngasuni inatsisiliornerni politikkikkullu suliniuteqarnerni aaqqissuussamik peqataatinneqartannginnerat ernumanartutut Naalagaaffiit Peqatigiit inuit innarluutillit pillugit ataatsimiititaliaanit oqaatigineqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Internettikkut pisiniartartunut soqutiginarsinnaasoq maanna nutaarsiassiissutigissallutigu. Nioqqutissanik internettikkut tuniniaavik Temu EU-kommissionimit euronik 200 millioninik akiligassinneqarpoq. Taamaalilluni Kinamiut ingerlatseqatigiiffiat koruuninngorlugu 1,5 milliardinik akiligassinneqarluni. EU-kommissionip tusagassiorfinnut nalunaarutaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Our message is clear. Oqariartuuterput ersarippoq. Niuerfitsinni 450 millioninik pisiniartartoqartumi malittarisassagut ataqqisariaqarpatit. Temumi nioqqutissat tuniniarneqartut isumannaatsuunersut naammaginartumik nalilersorneqartannginnerat pillugu ingerlatseqatigiiffik akiligassinneqarpoq. Temumi nioqqutissat EU-mi nioqqutissanut piumasaqaataasartunut naammassinninngitsut EU-mi pisisartut pisiarisinnaasaraat akiligassiinermi nassuiaatigineqarpoq. What products are we talking about? Dangerous toys for kids? Nioqqutissat suut pineqarnersut tassaapput meeqqanut pinngussat ulorianartut, elektronikkit mikisut iluamik nalunaaqutsersorneqarsimanngitsut, atisat pinnersaatillu peqqissutsimut ulorianaatilinnik akoorutissallit. Pineqartut ilimaginerit taassagukkit ilaatigut tamakkuupput. Temup nakkutilliinermut oqartussat, atuisut, inuiaqatigiillu nioqqutissat inatsisinik unioqqutitsisut, Temumi tuniniarneqartut qanoq innarliitigisinnaanerit pillugu isertuussisut EU-kommissionimit naliliipput. Temup inatsisit malittariaqalerpaat, EU-kommissæri taama oqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Tassalu nutaarsiassaatigut tamakkuupput KNR-imi suleqatitta kapisilinniinnerminni aallakaatitassiaa sanaginneri silassaq saqqummiunneqareerpat isiginnaarsinnaavasi unnussiorluassamaarisilu.